Nchege ntonta etenta ya Banyamira na Okongo ne type ye politician. Etata itigo isaransa na barai yanje tobo gengi. Etoke ngote gutori na barai to isaransa moto soro bwe gento ogosangio sensaire ominyo kirasi geto gochigota bya bantu na gento gete mbobekere. Iko tari muntu ora isaransa na barai bande mosoro bwe gento monyore momeke decision yerengia. Na ande nje botambe na murigereri na no mugwakiri. Gaki Okongo ta understand tichiko. Kero mo church mna bono na rago dana na kero mo church Nyamira I could agoteba buna omo speaker na bwata conservatory orders chigo stop even impeachment omago teno under national television omago dana that was by the way na motebiria enda na ndarigereri kero bairete kina kotini yogo challenge chiga set notices under judicial review omo church na ndagata no mo speaker na abwate conservatory orders chi arenge maintain status quo chi como make a decision and they onzi buno mo speaker na ndakadana even impeachment was to disturb him to discharge his duties. Okongo intubuna chire imanito ago advice rigaki na yosomete richiko tako interpret kemberera tako takari chiko ligo isanekie birenga libia go bwate byo gwachieve konyoro bo governor abantu twarosire naye na inje ngote byantu Banyamira na tiga Okongo anje gotoskabara itwensi na ndenda itemote biga senate terierera to stop kogenda mashinani senate omo senate achore buno mu MC achore the only resolution no Okongo gocha Nyamira to isaranse buna barai abarende tari gota ko isaransa nabantu ache tomobetereri to isaranse erinde to sorofu mu chando Nyamira tore asobwamo injege ntongo de yabantu ba minto incherende 2017 kero tu arenge ko choro go senator incherende na mabira na arocha aronga rora mabira na notel nanda kairana nanda agacha ko tebana sogi sitabugati yakobekera gekoroto boniga osinyirungia gocha kongaina abandu ochakire nobo gengi bokonya gokura na nyaribo no mobe nanda da waisi agasaine konya komekia abandu banyakorora nyariba mabera tigatige nyariba kore gasia nande bono nyaribo nere ngoteyara abandu no nyomundu narogerira tarako accomplish bintu getebire bitatu no Okongo tigakobege Kongo bono tigabara ibos ochakero mogabana no mo senator women rep n'abajumbe bose baraigwana bare to murembo yo enre buya baigwane kabisa banyare gokorega asiamo mangana tokorakira rituko Okongo onya goshambulia omugabana yabidi no mugabana nere oshambulia Okongo mara n'abajumbe bande bashambulia gose no mugabana binde bigotokonya nonya mangana tokoranga aba MCA gete ngabono barabumba taitio morengo gete bagoshambuliana ebintu biri bono byate ibune chingaki ndado bate na inje buno morainga enchera yoka na masaba manene ko Nyasaye no gotige binde bi mubwatera nenjere na arorire mochaka gukorera abana inje gasi chingaki chiaere ono 2025 yaisire kwera tobwato mwako muboka kwa 2026 mogo chamo mukora abana inje gasi Nyamira tonerera bese totwara omurembe twende moto mwetani abuchisegi njibwati kende faida te ya segi te koleta para segi te koleta taya mache na maende esegi eragere abana inji Banyamira omate barabo babaligereti baganyete nga 2027 bagochora baraiboka beliso abaraibo bade eliso bakoleta maende bali monteberete chisegi montamete chiwadi cheno inuganya 2027 moko bugochika kiagera abana inji bono bataite segi bataite omorembe na maende no bwachi gento yansi nyine Nyamira nekamo nena de gukwanira ase esege anda Nyamira esege anda Nyamira ingo ekogererwa n'abantu bamanyakaina asoyo mo maro mo senator ito tuakagerete kurwaga jagete no mo senator bege to tera to gayo kambe kere isogis bono tema tie kuru isogis na nenkia ata kitabeke ekro to ko choro mo senator akoro ko Kongo mugeni omwana osomere dalichi tukagete ngano muntu mungeni yale oyumokire obeire comedian ado tomo sabere ni baga temo epikin rojo mo senator mugima okoimoko genda sironga obeka chi video na sironga enda sirobaki gege entrete asomo gama na bigiri basia yini
nechi pesa chirio umweshimiwa William Ruto atebete kera ku national government inchira ikanyamira chibesa chigendete industrial park keri nechi gavana begeta side chigendete kwa gacha industrial park yagendo twara ko soromo senate kuruge sabe elected 2 times tana gota nyamira kama ndona assembly ya nyamira none kirukia tama dio sekera noko na gotanga tangi bono gwatra wa musie ba minto ba kwenda goto kolega cia mira igo ulio ko batanga tangi Nairobi district no abege district ba musie ba nyamira mbali gas Nairobi bakale gotara ima dio ndo bakuli Nairobi batikire chibodi cia bone ga tonali go sabu mugaba no ito kama sinyaligo no mu muroyo korokwa okongo mugeni baikara seamo bakorera banyamira magendero na ara manyamira batage kuno mugaba na letire biragita bigendrete gas okongo tatagete bando bila kita bikorega gas ya ini incitement muarali senate bunaro lekana ukosoko bunaro lekana kobeka chichumbi incitement yokagendrete igo senate okongo mugeni abana njimba koligerete moso abantu baborabu n'abantu banotumugira nga anto koligerete ntorore